hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mi ga law. Dai ni September shata 20 ya, laban hpang 5 ya shani re, Jinghpaw shata, 14 ta rum 3 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta Karai Kasang a mungga hpe shawng hti sumru la ai hpang, dai ni na nampu, hpaw ni na namsi, ramma lamang hte nawku hpung shiga, de a hpang, yu ngwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 8, kaji 1 kaw na 3 hta na rai nga ai. Herod a kunhting wa, gu hta madu jan, Yohanna, Susanna hte kaga law law wa, tinang a lu su ai hte shanhte hpe galaw daw let hkan nang ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ya sha anhte na la sai Madu a kabu gara shiga hta, amu galaw ai ni gaw lusha sha lu na, amu n galaw ai ni gaw n lu sha na, dai gaw shingra tara re. Tsun yu ai gaw, amu galaw yang sha na gaw nga ai, ngu ai gaw, hkumhkrang a matu ngu ai re. Bai wenyi lam hta mung, Karai Kasang a magam gun ai ni hpe bau karum u nga nna, nawku hpung a tara lam kru hta matsun da nga ai. Luka laika daw kaba 8 kaji 3 hta, Yesu hte sape ni tara hkaw hkawm ai shaloi, shi num ni shanhte a hpang hkan ai. Tinang lu ai sutgan ni hte Madu Yesu hte kasa ni hpe karum madi shadaw, jaw lu jaw sha ma ai hpe mu lu ga ai. Shing rai, sasana rawt jat galu kaba na matu, shingdu hpang kaw nna karum madi shadaw la na, grai ra ahkyak nga ai law. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma manaw manang ni, ndai bat na ramma lamang hta hkrat sum ai shagu hpe sak prat hkum shadu kau ngu ai ga baw de seng nna kam karen ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma kanau sha ni, kalang hkrat sum ga ai hte sak prat ting n hkrat sum nga ai, shut ai lam langai galaw dat hkrup ai hte sha gaw, sak prat ting n shut mat nga ai. Ndai lam ni gaw, galu la ai sak prat hkrunlam hta jahkring mi hkrum sha nga ai manghkang ni rai nga ai. Dai hkrat sum lam shagu gaw, sak prat hpe galai shai ai lam byin shangun yang, myit malai hpa lam ni hpe kahtap n shut hkra, dawdan jahkrat lam ni dawdan lu yang, dai hku sha byin nga ai tinang a sak prat hpe myit daw shangun nga yang, ndai gaw tinang a matu manu dawdan n lu ai mahkrum madup ni byin wa lu nga ga ai re. Bai hkrat sum lam, myit machyi lam shagu gaw, madu hkum madu rawt jat na matu, kanawng n-gun jaw lu nga ai hpe mung n mai malap kau nga ai. Sak prat ngu ai gaw, aten hpring yang, dang ai sum ai mahtai ginsup ai lam n rai nga ai. Lai sai ten hta hkrat sum ga ai ningma ni gade hpring nga timung, pandung du hkra hkawm sa lu nga shi nga ai ngu kam da ra na rai nga ai. Bai nna ahkyak ai langai gaw, tsawra ai ramma ni hkrat sum nna hkrit ai myit hpe shangai shaprat chye ra nga ai ngu na mung mu mada lu ai. Hpa majaw nga yang, awng dang ai ni shagu gaw hkrat sum na hpe si na daram hkrit nga ma ai. Awng dang nga ai malawng maga hpe yu yang, jaw da tara kaja kaw nna sa wa ai ni hkrai n rai nga ai. Bungli n byin ai ten du hkra, shanhte gaw shakut ra ai, n kaja ai tsun ai ni a ntsa, hkrat sum dan na grau n ra sharawng nga ma ai. Ndai hkrit ai lam ni sha, magam bungli hpe grau galaw shakut wa shangun nga ai. Dai majaw, ndai hkrat sum na hkrit ai myit gaw, machyi ai lam ni a lapran, shawng lam de hkawm sa lu na matu, mai kaja dik, wan n chat langai byin wa lu shangun nga ai hpe mung dum ra ai. Ndai shara kaw e hkrat sum na hkrit shagu, n hkrat sum na ngu mung n mai shadu kau nga ai. Sak prat hta, hkrak re ai langai gaw, lang law law she hti n dang hkra hkrat sum na sha rai nga ai. Rai timung, hkrat sum kataw ai lam shagu gaw, nan a n lu hkam nga ai. Galoi mung tinang gaw hkam ra ai maga hkrai gaw n rai nga ai. Kalang lu raw tsap dat shagu, shawa ai na hta hkam jan lu ai atsam grau kaba wa nna, n hkam ai myit ni a majaw lata lachyup ni gaw grau atsam rawng wa lu na rai nga ai. Wan n-gun ja ja hte adup hkam wa ai hpang, dai dik ai nhtu byin wa ai lam gaw yawng chye da nga ai. Dai majaw, hkrat sum na hkrit shagu, n hkrat sum na ngu mung hkum shadu kau. Dai hkrit ai myit gaw bai raw tsap na yak hkra mung, jam jau jaw chye nga ai hpe mung dum ra ai. Yubak ni a matu, shi lang hta n-ga, hkrat sum yang hkrat sum na, rai timung, shi langai lang ngu na hta awng dang wa ai ten, byin ra ntsa hta na lu ai lahpawng nsen shagu gaw, tinang hte ging dan ai ngu ai hpe e kam da lu na rai nga ai. Dai majaw, sak prat hta hkrat sum na hkrit nna, mi na hku nan nan sha nga ai ni sha, kaja wa hkrat sum chye ai hpe, ndai shara gaw aja wa madi madun n-gun jaw mayu ai re. Bai na lam yan jaw na matu, grau ya hkak ai lam hpe lata chye na mung ra nga ai. Sak prat hta tinang tatut chye na lu ai atsam hte sha, dawdan lam malawng maga jahkrat nga ga ai. Dai majaw, tinang lata dat ai lam ni gaw, tsa shadang hpring jaw lu na gaw n rai nga ai. Rai timung, aten adaw law dik ni hta, tinang hkawm sa ai lam yan jaw na matu nga yang, grau yak ai lam hpe lata chye na mung ra nga ai lam tsun dan mayu nngai. Hkrat sum lam, hkra machyi lam ni, n teng mat ai lam ni, hkam sha ra ai gaw, aten adaw ja gumhpraw, myit maju jung ai lam ni, sak jaw ra ai lam yawng hpe e, ya hkak ai ngu tsun nga ma ai. Dai majaw, rawt jat na matu nga yang, malawng maga gaw, nau n yak ai, pri nem ai lam hpe tam chye nga ma ai re. Rai timung, grau yak ai lam maga gaw, sharin ya lu na, manu dawdan n lu ai, sharin la lu ai hpan, hpan masum nga nga ai. Dai ni gaw hpa rai nga yang, langai, myit galu wa shangun chye ai. Ya hkak lam, ningdat lam ni gaw, grau myit galu wa hkra, sharin ya nga ai. Ya hkak wa ai ten ni hta, shayawm kau dat ai lam gaw, loi nga timung, marai ja ja hte hkam jan lu na nga yang, yupmang shingran bandung ni a ntsa, asum n jaw kau ai myit marai ni hpe mung, shangai wa lu nga ai. Lahkawng, chyin chyin rai, byin nga shangun chye ai lam. Tsawra ai ramma ni, grau yak ai lam gaw, madu hkum hpe rawt jat na lam a matu, chyin chyin byin wa hkra, hkrang shapraw ya lu nga ai. Hkrung kadu wa ai jam jau lam ni hpe, baw gum hkam sharang hkam let e, hkam jan lu wa ai. Ndai hkam sha machyi lam ni kaw na, ngwipyaw lam, rawt jat lam ni, byin pru wa nna, grau kaja ai sak prat a mahtai hpe e tam lu na lam ni hta, kanawng n-gun langai byin wa lu shangun nga ai re. Bai na masum, lachyum rawng wa shangun nga ai. Yak dik htum lam yan gaw, kaba dik ai rawt jat lam hpe e lu wa shangun nga ai. Dai ni na ya hkak ai magam bungli gaw, hpawt de na matu, grau yak ai bungli ni bai kahtap galaw na matu, npawt byin wa shangun nga ai. Ndai gaw, tinang a sak prat hta kalang pyi n myit ga yu ai sak prat a mahkrum madup sharin hkam la ai lam ni rai nga ai. Mai kaja dik masha ni hte hkrum katup shangun ai, ten shagu hta sak hkrung nga ai lam gaw, lachyum rawng nga ai zawn hkam sha wa nga ai. Dai majaw, tsawra ai ramma ni, rawt jat lam, lu la mayu ai nang ngai shagu a matu gaw, hkyem sa ai lam yan gaw, nga na nau n shadu ai. Nnan daw hta hprawng pru mat na daram, ya hkak na gaw jaw na re. Rai timung, matut hkawm sa wa ai hte rau gaw, galai shai wa ai madu hkum madu bai, yu let e, lu la wa ai myit dik ai lam ni, arawng la lu ai lam ni gaw, shakut sha lai wa ai lam ni hte, gindan wa lu na, teng sha rai nga ai, ngu gam garan dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai gaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Dai ni September shata 14 ya shani, Madu Yesu Hkristu a wudang shaga ai poi rai nga ai, kaga jaw hkungga masha shagu de mung wudang poi galaw ai. Dai majaw ndai wudang de seng na nanhte kai nna lu na masai. Tsin-yam tsindam ru yak jam jau, si hkrung si htan hte ndai wudang amyu myu a kumla le, kumla amyu lahkawng hpe anhte shinggyim masha ni hkap la ai lam hpe chye lu ai. Dai wudang a kumla langai mi gaw, Yesu a wudang hpe mu ai shaloi, tsin-yam tsindam ru yak jam jau, si hkrung si htan hte hkrat sum lam a kumla ngu na hkap la ni mung rai nga ma ai. Nkau mi nambat lahkawng ni gaw, mauhpa atsam hte makawp maga ai, hpyen a lata kaw na hkye mawai la ai, padang dip awng dam ai a kumla re ngu na hkap la ai masha ni mung law law nga nga lam anhte chye lu ai. Rai timung, nawku hpung dai ni, anhte ndai shani hta nawku hpung sharin ai wudang a kumla langai mi gaw hpa baw re ta nga yang, Madu Yesu Hkristu shi tsun tawn da ai, nanhte myit shum kaji, nanhte ngai a magam bungli gun hpai mu, Nanhte garen gari ru yak jang jaw hkrum wa shaloi, myit shumchyi shumhti mu. Yu mu, mungkan htum ai du hkra, shani du hkra, ngai nanhte hte rau anga nga na, ndai gaw, ndai mungga re da. Wudang hpe mu yang, Madu Yesu Hkristu gaw mungkan htum ai du hkra, ngai hte rau nga nga ai ngu. Dai gaw hkrak sha, nawku hpung sharin shaga ai. Dai ni anhte majan bun na i, anhte ndai ga de majan na, si wa ai, teng wa ai, bawm ni hkrat wa ai, nta ni hkru wa ai, anhte nanhte ni hkrap ai ten ni nga ai, majan n byin shaloi gaw, anhte pyaw ai ten ni hta, anhte myi pru si pru ai ten hta, anhte machyi makaw shaloi, Yesu anhte hte rau sha pyaw ai, rau sha hkrap ai, rau sha myi pru ai re. Rai timung, anhte mara galaw nna, Karai Kasang hpe ning dang ai shaloi gaw, anhte hte gade rau, gade ni nang nga ai kun gaw, dai gaw ngai gaw n chye ai. Dai ni anhte na la ai, ndai shawng hti ai i, Chyum laika hta e, Karai Kasang shi na amyu sha ni hpe grai tsawra nna, mayam yam hpyen wa a mayam prat hta dip sha hkrum ai hpe, hkye la mayu na, Egutu mung kaw na, mauhpa lim kumla de hkam shaw la na, Mawshe hpe ningbaw shada na, woi pru wa, grai kabu nna, Egutu hpyen a latang na lawt sai nga na pru wa re. Rai timung, dai kaw na hpyen hprawng hprawng, hpyen yen yen na wa gaw, shaning 40 shaning na wa, ga n dat da ai Hkanan mungdan de woi pru wa ai. Rai timung, lani mi hte n du ai, shaning 40 shaning na, shaning na wa ai shaloi, hpyen yen hkrun lam ni na wa ai shaloi, shanhte mungkan a majoi shingga tara hpe shanhte hkam sha wa ai. Jan grai kahten ai jai ru jang hta hkawm ra ai. Panglai nawng hkyeng hte rap ai shaloi, Karai Kasang limik kumla hte nawng hkyeng hpe lahkawng bra chye na woi lai wa, limik kumla grai mu lu ai. Woi wa, woi wa, shat hpa n sha wa ai, kraw si hpang ra n dan ai, lamu de nang mana mung ni jahkrat ai. Shat sha na wa, muk sha na wa jang e, dai Israela masha ni gaw ap nang nga na, Karai Kasang hpe ap nang nga ai. Ningbaw shatai ai Karai Kasang jaw dat ai ningbaw, Mawshe hpe ap nang nga ai, Chyum laika hta n nang sai i? Egutu mung gaw mayam yam ning shat sha wa anhte n mu sha, shan n mu sha ai, laning ni na sai, lahkawng ni na sai nga na, Mawshe hpe du manat kap kap rai wa. Mawshe gaw Karai Kasang hpe tawngban akyu hpyi shaloi, Karai Kasang gaw shanhte shinggyim masha ni ra ai, ra sharawng ai hpe chye madat ya na, nang mali de na, u preng ni, u gan ni, u ri ni, nbung ni ru ai gut nna, shanhte a hpyen yen dam ni hta, dap kaw, npan kaw na nan kawut jahkrat na anhte hta sha lu ai. Muk mung, shani shagu jahpawt mana hta sha lu ai. Dai zawn rai timung, shanhte gaw na wa jang gaw, hpyen yen yen na nta gaw n lu, shani shagu htaw na gaw, yak wa jang gaw, Karai Kasang hpe amyu myu nga, ntan de Karai Kasang gaw anhte n kam naw sai nga, shanhte gun wa ai ja ni hpe dumsu sumla gaw, dai hpe she naw, Karai Kasang hpe malap kau, Mawshe hpe du manat, nang woi awn na pru wa re nga, yak wa jang gaw, dai hku amyu myu di majaw, myit chyum laika hta, Israela masha ni gaw, ru yak jam jau hkrum wa ai shaloi, Karai Kasang hte, Karai Kasang a malai tai na shanhte hpe woi awn ai Mawshe hpe, dinglun amyu myu nga na, shanhte gaw mara tam wa ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw shanhte hpe sharin shaga na matu, shanhte hpe sharin shaga na dam jaw ai, n ra nna n re, n tsaw nna n re, shanhte lam numshe n shang, dumsu sumla n naw na matu, Karai Kasang chyu sha shanhte hpe shani shagu matsan dum yu nga. Rai timung, mungkan a shingra tara hpe gaw shanhte gaw hkam shang ra ai ngu hpe sharin ya na matu, jan ja nga yang gaw, jan kaw ja ai sha re le i, zai lu jang gaw, shanhte she n si na, hkawm abram hkawm kagat hkawm na gaw, zaibru jang hta lapu grai nga, ndai lapu pu htum ni grai nga, ajawt hkawm na gaw, lapu wa kawa na si wa ni grai nga. Dai zawn masha si jang mung, Karai Kasang hpe mara shagun, Mawshe hpe, lapu she kawa na masha si timung, Karai Kasang hpe aput ngun, Mawshe hpe sha mara shagun ai na, byin ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw shanhte hpe shadum na matu, Mawshe hpe matsun nna, shi na daw hkrawng hpe wudang dingchai galaw na, dai gaw shi na magri lapu hpe sumla hpe noi da na, lapu kawa hkrum ai ni kalang ta n si ai, si wa na, taw nga nna, si wa maw ni, dai hpe mada yu shangun ai shaloi, dai hpe mada yang, wudang hpe mu ai hte rau, lapu a asik pyi agung ni shi hkrai mat wa na, bai hkru wa, dai mi shawng nnan hte chyum laika re. Mungkan a hkinjawng hkinra tara, dai ni anhte mungkan hta i, majan byin yang gaw si hkrung si htan byin na sha re, kru si hpang a hkrum ai. Dai ni anhte sanat hte gap hkan ai gaw, jahkra si hte gap hkan ai n re ai. Hkra yang gaw, si wa na re. Bawm ni hkra gaw, ndai zawn ai ra, yu yak shingtsam anhte hkrum wa ai shadaw, anhte gaw, ndai Karai Kasang Yesu hpe, nawku hpung woi ni hpe anhte gaw myit mada, wudang sumla, wudang hpe kamhpa na, Karai Kasang a yaw shada ai wudang a kumla lachyum hpe anhte gaw myit dum na, myit n-gun tsi la ra, myit ana ahkya tsi la ra, myit hta n-gun ja nga jang, gade tsan ai kaw ma ni hkum sa wa ai. Myit hta lagawn sai, myit hta nawng sai gaw, lakam shi pyi n kam hkam ai, hpa tsun timung hpyi hpyi rai nga ai. Myit gaw ahkyak ai. Dai majaw, dai ni anhte tsin-yam jam jau rawt hkrum wa shaloi, myit n-gun la na, wenyi n-gun la na, dik hkra ahkyak. Hkumhkrang gaw si wa gaw re ai i, hkumhkrang gaw gawng kya ai, myit n ngu gaw wenyi n n-gun jang, ndai rai nna anhte i, lapu e kawa i, tsin-yam tsindam si hkrung si htan hpe tsun dan ai. Yesu wudang mu ai hte rau, dai ni anhte hti ai chyum ai hpe anhte dum nga ra ai. Ndai re tsin-yam hkrum ai shaloi anhte myit n mai taw ai. Yesu hpe mi Hpilipi ni kaw shawn ai ga hta, Madu Yesu Hkristu gaw da myit galu kaba ai, hkam sharang ai hta, wudang hta jen noi si hkran du hkra shi gaw myit n taw ai, anhte hpe tsawra ai myit hte shi gaw hkam sharang ai, hkam sharang na jen noi si hkran ai hte n ngut ai, lup kau naw hkrum ai, masum ya hta bai hkrung wa na, anhte hpe hkye la ai re, nga na tsun ai. Ndai gaw wudang a kumla hpe anhte myit dum nga ra ai. Anhte myit galoi ma n mai taw ai, myit nau taw ai masha gaw kadai n sat ra ai. Myit htum ai, myit taw ai ni gaw tinang hkum tinang sat si mayu wa ai. Mungkan ga ntsa gaw n kam hkrum mat wa ai. Mungkan a mayang mahkam ngu ai hpe amyu mi hku na she mu ai, n kam n hkam ai gaw hku na mi ai. Rai timung, Yesu a wudang gaw anhte a mungkan a mayang mahkam gaw anhte n ra ai gaw rai, rai timung, n ra ai hte sha mung, hkam sharang karawt ra ai wudang re ngu hpe anhte hpe sharin nga ai. Hkam sharang ga, hkam sharang ai wa gaw a lu ai da. Dai zawn rai na, anhte gaw hkam sharang na n-gun atsam hpe lu la ai. Ndai gaw, wudang a kumla nambat langai hta hpa majaw, gade anhte jam jau timung, anhte hkrai sha jam jau ai n re, Karai a Yesu a wudang hpe mung myit dum na n-gun la na, nambat lahkawng kumla gaw da, Yesu a wudang nambat lahkawng, ndai kumla lahkawng sha nga ai, nawku hpung tsun ai. Yesu anhte hte rau nga ai ngu kumla re da, nambat lahkawng gaw, myit mada shara kaba kumla re da. Hpa majaw, Yesu gaw wudang hta jen noi nga ai shaloi, hpyen la ni gaw dang sai, awng sai, si sai nga nna, manu mana la hpawk dum nna, mayen mahtaw bun nna, manau nau taw nga ai Yesu wudang kaw na mada dat yang, gaw, shanhte gaw manau nau sai. Rai timung, dai gaw e, kanu nu Maria, Yesu hpe kam hka ai, kasa Yawhan ni gaw, manau nau ai kaw n lawm ai, kabu taw nga la hpawk dum nga ai ni kaw n lawm ai, nu Maria, kasa Yawhan, ndai ni gaw, kamsham ni gaw, Yesu hte rau sha myi prwi si lu ai ni re. Masha ni lamun latsa, manau nau na kabu nga ai ten hta, Yesu hte rau, Yesu gaw hkumhkrang hta machyi ai hkam sha, rai timung, nu Maria hte wora kasa ni gaw hkumhkrang hta machyi ai ni, myit masin hta ala la nga na machyi na, hkumhkrang n re myit masin hta machyi ai majaw, myi prwi si lu ai ni re. Yesu hte rau myi prwi si na, Yesu mung shanhte hpe mada yu na, n-gun la ai re. Yesu si wa ai hpe mada yu nna, myit n htum ai sha, nu Maria hte ndai kasa ni gaw n-gun la ai. Shanhte gaw Yesu shi rai n si shang tsun da ai. Nanhte ndai nawku jawng hpe, Yerusalem nawku jawng hpe hpra kau, masum ya nhtoi hta ngai bai shawt da ai. Masha Kasha gaw laika ka sara ni, Chyum laika sara ni, hpyen ni a lata hta ap kau na, sat kau ai hkrum na re, rai timung, masum ya nhtoi hta bai hkrung wa na re na, Yesu shi hkum nan masum ning ning hkaw tsun hkawm ai hpe, myit mada taw nga ai kasa Yawhan nu Maria gaw, Yesu hpe wudang hta mada yu yang, Yesu tsun ai ga ni hpe shingran mu ai. Na hta n sen na majaw, shanhte gaw hkam sharang dik dik, myit mada dik dik ya Yesu si wa nga, si wa mada nga ai leng baw nga ai si mat wa. Rai timung, shanhte myit n htum ai, masum ya du hkra naw la yu ga, ngu ai myit ni gaw shada da n tsun hkat tim, myit masin hta rawng nga ai. Dai majaw shanhte gaw nta de bai nhtang mat wa ai. Masum ya hta hpa baw rai nga na, grai myit mada taw nga, myit mada taw nga hte maren, kasa ni she kajawng timung, dai masum ya nhtoi laban jahpawt hta Yesu bai hkungrawt sai nga na, shiga galaw shaloi, nu Maria gaw n mau ai. Shi myit mada da chyu re, nu Maria n kajawng ai. Hpyen ni she kajawng ai, dai Hparishe ni she kajawng nna hpa baw chye na re ni n chye mat ai. Rai timung, kamsham ai ni gaw n kajawng ai, rai na re, masum ya hta mauhpa pru na re, shanhte a myit mada ai myit gaw shanhte hpe nhtoi jaw da chyu re. Dai majaw, dai ni, Madu Yesu Hkristu a wudang sinna gaw anhte hpe myit mada shara kaba jaw ai kumla re da. Dai ni anhte mung chying sha ni, dai ni anhte a hkungga hta shana yup tung du taw nga gaw, ngai gaw n chye. Madu Yesu wudang hpai shaloi, Sara 14 lai yang she bai hkungrawt ai masum ya du ai re. Dai ni anhte a mung masa majan hkrum lam gaw, dai ni 67 ning du wa sai. Ya dai ni gaw Sara 12 kaw du taw kun, 13 kun n chye dai gaw ai. Rai timung, anhte myit mada gaw, Sara 14 du wa sai zawn nga de i, si sai. Yesu hpe wudang kaw na pyi jang, lup kau ai de du sai. Lama lup kau de du yang gaw, masum ya sha ra sai yaw, nu wa ni, hpawt ni hpawt ting sha rai sai. Dai hpe anhte gaw myit dum nna, n-gun la ra ai ten re. Myit n htum ga, myit n daw ga, kadai hpe anhte matsa mu ga, Karai Yesu kaw manoi ga, Yesu a wudang hpe galoi mung mada yu nna, dai myit mada myit de anhte asak hkrung ga. Madu Yesu tsun da mungga ni law law nga, yu mu, mungkan htum ai shani du hkra ngai nanhte hte rau anga nga na ngu hpe, galaw myit dum ga, dai hte n-gun la ga, kamsham ni n nga ai masha re, myit mada shara n lu ai masha gaw myit kaji ja ai. Anhte myit kaba ra, myit mada myit hte anhte asak hkrung ra, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a kamsham myit hpe, anhte a myit mada myit hte sakse hkam ra ai. Shaloi anhte gaw i, mungkan a manawt masa shingra tara hpe gaw anhte gaw hkam la ra ai. Rai timung, dai hte anhte hpe gup kau jang gaw, ga yun bai tai na ga kaw lup kau ai rawt wa lam n nga sai i? Yesu wudang sumla n mu shagu si hkrung tsun ai hpe anhte gaw myit dum ra ai. Myit dum shagu anhte gaw bai hkungrawt ai hpe myit dum ra ai. Dai gaw Yesu a wudang rai sai. Dai zawn rai na, anhte n-gun la nna, anhte a hkrung lam grai naw galu ai, rai timung, gade mung galu u ga, anhte gaw Karai Kasang hte n daw n hka na, Karai Kasang hte jinghku bung nga na, dai ni myit na nhtoi hta, Madu Yesu Hkristu shi woi la ai shani, nang mungkan hta rai sai, na a matu ndem rai sai nga shaloi, kalang ta, moi lamu ga nnan rai nnan kaw na, nanhte a matu ngai lajang tawn da ai nye a nta gaw, wa marit, nga na, Madu Yesu Hkristu a Kawa, anhte a Kawa, Karai Kasang gaw, manga yung na hte anhte hpe hkap tau la na matu galoi mung la nga ai. Ndai gaw anhte nawku mung anhte hpe sharin shaga ai mungga re. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.